E siman entrante, Comite Olimpico Arubano ta mandando un delegacion pa Paraguay, Asuncion, caminda cu nos lo ta participando na e di dos edicion di Weganan Panamericano Junior. E biaha aki tambe tin un persona, un profesional nobo, inclui den nos delegacion, y esey ta un welfare officer. Welfare officer ta un persona cu lo ta encarga, lo ta e profesional cu ta encarga cu e tema di safe sport, cu ta un tema cu den mundo olimpico a bira hopi, hopi importante, y ta e persona cu tin na su encargo pa sigura y controla y monitorea cu e atletanan, y den caso aki, muy en particular atletanan hoben, ta wordo trata na un manera corecto y debido door di nan entrenadornan y oficialnan cu ta acompaña e delegacion, y si caminda cu esey no ta e caso, cu tin necesidad di entrega un denuncia, un keho, un complaint contra un persona, tin proceduranan in place. Ta algo completamente nobo, cu a bira un fenomeno na nivel mundial tambe, caminda cu mi ta sigur cu tur hende lo ta na altura di excesonan cu a tuma luga na nivel internacional, den cierto deportenan, bo por bisa, hopi conoci, hopi visibel, y esey a haci cu Comite Olimpico Internacional a crea cursonan, a crea opleidingen di mas cu un aña di duracion pa prepara e hendenan cu ta traha cu hobennan, pa nan sa con pa atende cu hoben, y awor ey nos a pensa riba un cantidad di diferente tema. E por ta acoso sexual, osea sexual harassment, e por ta abuso, e por ta loke nan ta yama na Hulandes grensoverschrijdend gedrag, dus un comportacion en general cu no ta cuadra cu e normanan cu nos ta desea pa e atletanan wordo trata. Na Aruba nos a tuma e tema aki hopi na serio y nos a inclui den nos organisacion tambe un ya caba un decision, un maneho cu nos ta bay duna atencion na e tema aki, y nos a inclui den e delegacion cu ta bayendo Asunción, Paraguay, un profesional cu yama Rocheline de Cuba, cu lo ta un persona cu lo ta parti di e delegacion, y lo ta parti di e delegacion tambe na Asunción, kedando den mesun hotel, y lo ta acompañando e atletanan, lo ta den contacto y den conversacion cu e atletanan pa percura pa nan ta sinti nan mes bon. Ora nos papia di safe sport, di deporte sigur, nos no ta referiendo solamente na tema como a caba di menciona, manera sexual harassment y abuse, etc., pero tambe salud mental. Y esey ta un tema cu ta hopi, hopi importante pa tur hende, pues tambe pa nos deportistanan. Y esey a bira tambe hopi conoci na nivel mundial, caminda cu atletanan hopi famoso, manera Simone Biles, tawata un di esunnan cu a tribi di sali pafo y bisa: "Mi salud mental no ta permiti mi participa na Weganan di Tokio den caso ey." Salud mental ta mes importante cu e salud fisico. Y nos, como Comite Olimpico, den caso aki di Aruba, pero ta conta pa tur e Comite Olimpico di continente y tur e Comite Olimpico di mundo, tin cu garantisa un persona, un hoben, un deportista, sea cu ta un deportista na nivel di inicial of un deportista di alto rendimento, cu por ta sigur, cu ta practica su deporte y ta competi na un nivel sigur, caminda cu por disfruta di deporte y cu no mester bandona deporte pa motibo di su mal experiencianan. Anto, nos ta sumamente contento y hopi orguyoso, danki na financiamento cu nos a haya di Pan Am Sports, cu e comite organisador di ASU 2025, cu a haci posibel pa nos por inclui e persona aki den nos delegacion, y naturalmente nos kier cu esaki ta un proteccion adicional pa e atletanan di Comite Olimpico Arubano. Nos ta hopi contento cu e desaroyo aki.